palvusega praost Mart Salumäe. Austatud Eesti Vabariigi suursaadik proua Rita Kalmet, armsad aktuse osavõtjad, tänase aastapäeva külalised. Tänase palvuse mõtete sissejuhatuseks ma tuletan meelde apostel Pauluse sõnu. Ta on ütelnud, eks teie tea, et te Jumala tempel olete ja et Jumala vaim teie sees elab. Täna pühitseme siin ja rõõmustame siin Eesti Vabariigi aastapäeva puhul. Aga tegelikult see väikese rahva, väike aga kange riik on just täpselt seda nägu, millise näoga meie seda riiki vaatame. Ja sellepärast võimegi üheskoos jääda palvele ja palvetada nende sõnadega, millega 24. veebruaril üle terve Eesti maa kõikides Eesti kirikutes rahvas üheskoos palub. Püha Jumal, kõigi rahvaste issand, juhi meie rahvast oma vaimuga, et me käiksime õiguses ja rahus. Lase meil saavutada seesugust õitsengut, mis on sinule meelepärane. Aga üle kõige anna meile usku sinusse, et kogu rahvas austaks sinu nime ja me teeniksime üksteist sinu armastuses. Seda palume Jeesuse Kristuse, sinu poja, meie issanda läbi. Aamen. Isa
Alustuseks tahaksin teha mõttelise kummarduse iseseisva Eesti esimesele välisministrile Jaan Poskale, kelle 150. aastapäeva tähistasime äsja jaanuarikuus. Tema poolt läbi räägitud ja allkirjastatud Tartu rahu on Eesti riikluse alusdokument ja sellele tugineb meie riigiks olemise identiteet. Eestile on rahvusvaheline õiguskord ja rahvusvahelist õigust austava riigi maine väga oluline. Ma tahaksin mõelda, et lihtsustatult saaksime öelda, et meie mängime alati aumeeste mängu. Väikestele riikidele ei ole kindlamat kaitset kui rahvusvaheliste lepingute pidavus ja rahvusvahelise õiguskorra ettearvatavus. Täna ei saa me kummaski päriselt kindlad olla. Venemaa kasvav agressiivsus on tekitanud kõrgendatud huvi ka Balti riikide vastu. Möödunud aastal tegeles rahvusvaheline meedia ja ka Kanada meedia korduvalt teemaga, kas Narva võiks olla järgmine Venemaa sihtmärkide reas või koguni, kas narvalased tahaksid ehk Eestist lahku lüüa või mis veelgi hullem, kui kaua ikkagi Eesti, Läti või Leedu vastu peaksid reaalse agressiooni korral. Need on väga häirivad küsimused. Kui neile küsimustele vastuseid formuleerida, siis saab selgeks, kui peenike on see köis, mida mööda on pidanud Eesti poliitikud ja ka diplomaadid viimastel aastatel käima, sest ühelt poolt me tahame ju kõiki veenda, et me oleme tublid ja me saame hakkama ja meil läheb hästi ja teisalt me tahame oma liitlasi veenda, et olukord on tõsine ja nad peavad rohkem panustama. Kanada sõjalennukid on valvanud meie taevast. Tänu Kanadale on NATO küberkaitsekeskus saanud oma tööd Tallinnas tõhustada. Kanada on olnud hea liitlane. Kanada oli üks esimesi riike, kes võttis sõna, kui Eston Kohver Venemaa poolt rööviti. Ja Kanada toetas meid erinevatel rahvusvahelistel foorumitel läbi aasta, kui Eesti politseiohvitseri Venemaa vanglates kinni peeti. Me oleme selle eest Kanadale palju tänuvõlgu. Mis puutub tänast päeva, siis jääb loota, et liberaalide valitsus, et Justin Trudeau juhitud valitsus jääb kindlaks valimislubadusele toetada Euroopa idatiiva riikide julgestusmeetmeid. Kui ma mõtlen tänase aktuse pealkirjale, mis on tõrvik Isamaale, siis ma mõtlen vanade eestlaste kaitsemaagia peale. Sellepärast, et tuli ja pillimäng ja laulmine arvati omavat sellist väge, mis hoidis kahjulikud olendid eemal ja tõi leevendust keerulistes olukordades. Ma mõtlen, et kas see on juhus, et meie eestlased, kes me oleme väga uhked oma e-riigi kuvandi üle, kõikidel meile olulistel tähtpäevadel teeme tuld, laulame ja mängime pilli. See on meie südamerahu ja julgestusmeede. Siin kohal olin ma mõelnud rääkida teile rahvakalendri homsest päevast ja see homne päev on Peetri päev. Uskuge või mitte, Peetri helinapäev on homse päeva nimi. Ja ma väga lootsin, et ma siin teie juuresolekul saan kõnetada üht Peetrit, Peeter Kopp-Villemit nimelt.
sest mul on siinjuures täita väga eriline ülesanne Eesti Vabariigi presidendi palvel ja Eesti Vabariigi presidendi nimel. Nimelt teenete eest Eesti Vabariigi ees on Eesti Vabariigi president Toomas Hendrik Ilves oma otsusega 4. veebruarist 2016 andnud Peeter Hans Kopp-Villemile Valge Tähe 5. klassi teenetemärgi eestluse hoidmise eest Kanadas. Peeter ise ei saa meiega siin olla, siis ma paluksin teid kõiki, et samamoodi tänase muusikalise rituaali valguse ajal me mõtleksime kõik Peetrile ja sooviksime talle jõudu. Külalisena esineb Nukukoor Tallinnast. Koor tegutseb aastast 2010, harjutatakse Nuku teatrimajas, sellest ka koori nimi. Koori repertuaari põhiosa moodustab Eesti autorite looming. Nukukoor on osa võtnud rahvusvahelistest konkurssidest ja võitnud mitmeid auhindu. Reedo Tootsi juhatusel esitab Nukukoor täna 3 laulu. Tulpe ja tuisu
Hallelujah.
otsi sugeda tahad, kui tuuserid tuuseta, laiata lauaga, laiata lauaga, laiata lauaga, laiata lauaga, servitie, servitie. Kange Kalevite poeg, servitie, servitie. Kalevite poeg, servitie, servitie. Kange Kalevite poeg, servitie. Kalevite kange poega mõistis sõbra soovituse, seadis laua servitie, laskis ja seadus asti, solastes selga, sorga mööda lukku majje. Pelsi soolas otsi pojad hundivilli ulgudessa, kiires pakku põgenema, kiires pakku põgenema, kiires pakku põgenema, põgenema, põgenema. Kalevite kange poega puhkas pika tüli peale, siis läks tulla küsid, kes põsastikku pajatama. Sina sõndsid siinikene, hüvanud hädatundi, kui mul kitsikus käes saab. Oma tänu tunnistuseks tahan sulle tükikese, kasukasta kinkineda, valmistada varjukube, okkalista orjasärki. Kõneldes sa kiskus Kalev oma kasuka, hõlmas ta natukese okas nahka. Tänades sa mässis siili saadud sooja sõba sisse. Kitsas nahatükid keesesse sai katel siili selga, kahte kuure külgedel. Siili sooja kasukaga sammus jälle samblasängi, põõsalla uhka majje. päris aktuse juurde, me kasutaks ka selle hetke ära, et ütleks aitäh nendele inimestele, kes on seisnud selle eest hääd, me täpselt siin praegu seisame. Ja meil on toodud üsna pisut, sest kohvritesse ei mahu kõik. Ja meil on kaks asja, kummastagi kätte mõnele inimesele. Ühesse kätte me anname vaarika siirupile vahelduseks üks väike, Eestis on ka kohati väga magus elu, kadaka siirup Saaremaalt. Ja teise kätte läheb üks sinimustvalge pööal, mis siis tänase päeva ja tule hoidmise ja rituaali, kõige see, mis Gitta juba rääkis, ma lihtsalt nagu me oleksime kokku rääkinud, aga praegu tuleb. Ja esimesena me palumegi Gittale 2 kätt täis panna midagi.
klasse ja materiaale. Et seda jää kuulma panen. Nii, tegelikult me panime laulma. Allpool sükka tähe laotust, maailm kividest on laotud. Allpool sükka tähe laotust, maailm kividest on laotud. Siis kiht musta mullakesta vett, kust laps saab keerta kasta. Siis kiht musta mullakesta vett, kust laps saab keerta kasta. Vasta kuul päike vasta, kes võiks hoida inimlasta. Vasta kuul päike vasta, kes võiks hoida inimlasta. Ümber mets on toidulauaks või siis hauaks. Ümber mets on toidulauaks või siis hauaks. Karjudes on võimsad vaimud, meie kadunud kool ja kaimud. Karjudes on võimsad vaimud, meie kadunud kool ja kaimud. Vahele on külm ja pime, hommik haetab kui ime. Vahele on külm ja pime, hommik haetab kui ime. Vahel talv on pikk ja sünge, kevad äratame hinge. Vahel talv on pikk ja sünge, kevad äratame hinge. Kuusis kostab, päike vastab, tean, mis hoiab inimlasta. Kuusis kostab, päike
ära laasleivad, millele järgneb Eesti hümni lippude väljaviimine. Lugupeetud suursaadik Kipsa Kalvet, lugupeetud proust Mart Salumäe, lugupeetavad külalised, head sõbrad ja head eestlased. Üks noor laulja täna küsis minu käest, et olete teie ka oma eluaeg siin Torontos elanud? Ja ma ütlesin sedasi, et mitte veel. Vabariigi aastapäeva sisu ja suurus sõltub kõige enam ehk sellest, kui suur on iseseisvus sinus endas. Me oleme börsil alati pühitsenud nii palju ja just selles toonis, kuidas keegi meist tunneb või soovib ja keegi kusagilt kõrgelt või kaugelt ei saa keelata. Ja seda on uhke ka tõdeda, et kodumaal nüüd juba veerand sajandit on kestnud samad vabad võimud. Iseseisvus meie südames on täna suur ja vägev on selle aktuse sisu. Intellektuaalselt väga sügav ja vaimselt väga-väga kõrge. Nii et kõige sügavam kummardus suursaadik Kipsa Kalvetile selle sügava intellektuaalse sõnumi eest. Ja samad sügavad kummardused Estonia ja Nuku koorile ja nende juhtidele Reera Toos, Jaan Medring, Ingrid Silm ja Kalaveril Saarle Kreen. Ma kasutan nüüd mõlemate esinimeste puhul ühte ülekasutatud sõna inglise keeles, aga tal on hea tähendus. Vanasti tal oli väga suur võim. Awesome. Nüüd ma usun, et kuna meil on üks asi läheb sujuvalt, ma nimetan mõned teised asju ja inimesi, mida me peaks tänama ja hoiame selle tänu aplausi lõpuni, okei? Ma tänan praust Mart Salumäed. Suur tänu. Suur tänu skautide ja gaidi orkestrile Küla ja juhtidele Enn Hiiraspea ja Triinu Parvea. Suur tänu Toronto Eesti Seltsi juhatusele ja selle suurema vaeva nägijale Anneliis Keelmanile. Suur tänu tänasele teadustajale Kati Hiiraspea. Ning aktusel alati abiks olnud Eesti skautide ja Eesti gaidide malev siin Kanadas. Ja sellega ma lõpetan ja ma ei tea, Kati, kas sa tahad öelda, et on kõik